Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten pour sa Merkredi le 25 Avril 2018. Dan bilten tanto, distribisyon elektrisite La Digue in retourn normal, la ki PUC in fini repar sa kab soumaren ki ti'n andomaze. PUC i dir ki logmantasyon dan bann bil elektrisite i rezilta en logmantasyon dan pri karbiran lo marse enternasyonal. Lasanble Nasyonal in aprouv mosyon ki demande ki gouvernman i repran later Leta ki madanm ansyen Prezidan Sarah Rene ek son lakonpannyen Emerald Holdings i annan e ki pa ankor devlope. Prezidan Danny Faure i sipoze ganny apwente konman dirizan devlopman lekonomi ble dan Lafrik dan prosen some sa linyon. PUC i dir ki distribisyon elektrisite in retourn normal lo La Digue la aswar. PUC fek donn SBC sa lenformasyon zis en pti pe letan pase avan mon antre dan stidyo. Parey sa bann dernyen zour, travay pour repar sa kab ki ti'n andomaze in kontinyen ankor ozordi e nou zournalis lo Praslin, Jerry Sinon, i anmenn nou sa rapor lo lazournen ozordi. Yer avek avantyer, malgre lapli e kondisyon teren ki difisil, sa plis ki karantenn travayer PUC, enkli en group plonzer, in travay dir e ankor pe debrouye pour kapab repar sa kab ki ti'n andomaze par en radmare. E yer, bann travayer in kapab idantifye kot sa fot i ete egzakteman, e sa in permet zot kapab koup sa kab e flot li e divert li dan en lot landrwa ki mwen riske avek radmare. Travay ti deroul ater Lil Ronn, an sortan kot stasyon PUC, pas dan bwa pour ariv lot kote zil e pli tar bouz dan lanmer. Fodre note ki tou travay in ganny fer manyelman. Mon isi dan Cap Rose, Lil Ronn, parey zot remarke, mon byen fatige akoz nou'n sorti lo lot kote zil pour nou ariv la e parey zot kapab vwar, isi i annan sa kab soumaren ki bann travayer PUC pe repare ki ti'n andomaze. E parey zot kapab remarke deryer, i annan bann travayer ki pe met bann joints, savedir zot pe zwenn sa kab soumaren pour kapab fourni elektrisite avek bann konsonmater La Digue. E zisteman, nou pral zwenn Depite CEO PUC, Msye Joel Valmont, ki pou donn nou en pti pe plis detay bann travay ki'n ganny fer ziska ozordi. Eski in en travay ki'n fasil? I tou demann zefor avek bon kordinasyon en group dimoun pour nou kapab arive anmenn sa kab ater. I pa fasil, i en travay ki vreman difisil e kordinasyon i zwe en gran rol, kot tou dimoun pe travay ansanm e tou lekip i konnen ki bout ki annan pour li fer. Nou'n nobou anmenn en lot kab ki fer ki nou'n divert semen ki nou antre Lil Ronn prezan avek kab ki pou alimant La Digue. Nou pou servi en morso, pli gran morso sa kab ki al La Digue, sa kab soumaren, nou fer li mont ater dan en nouvo rezyon. Wi, i en pe kot annan ros, me selman la i pli byen ganny proteze konpare avek lot larout ki ti pe pran avan. Avan ki sistenm elektrisite i retourn normal lo La Digue, bann enzenyer e teknisyen pou bezwen fer serten azisteman lo bann transformer lo La Digue. Meton, bann ki on tenyen pour aziste serten nivo reglaz lo la, bann ki deza off, aziste li normal. E apre sa, realimant La Digue parey ti pe ganny alimante avan, ki a fer ki sistenm i ava en pe pli ekilibre e zot a retourn back to normal. An kontan tou bann lozistik, kou sa kab, son transportasyon, in estimen pou kout PUC anviron 800 000 roupi letan i fini konplet sa travay. Serten konsonmater ki'n ganny zot bil elektrik pour sa mwan in remark en logmantasyon konpare avek sa ki zot abitye peye. PUC in dir ki sa logmantasyon dan pri elektrisite in vin akoz en logmantasyon dan pri karbiran lo marse enternasyonal. Madanm A, ki nou pa pe devwal son lidantite, in dir ki pour sa mwan, son bil elektrisite in ogmant par 300 roupi. In dir sa logmantasyon i en kantite pour li. Elektrik in mont par 300, 300 keksoz. Akoz mon panse ti 700 keksoz, la i 1000, savedir in mont par 300 keksoz. Eski ou panse i petet serten aktivite ki ou fer kot ou ki fer li mont en kantite? Non, akoz tou le mwan i koumsa, tou le mwan son pri i normal. PUC in dir in mont en pe. Depi ler i dir in monte, in monte. Se pour mwan, in mont par en kantite kanmenm sa. Zot dir en pti gin, be en kantite. Me i pa zis Madanm A ki son bil in ogmante, i annan osi lezot konsomater. En pansyonner parey mwan, mon annan mon pti radyo, apre mon annan mon pti televizyon, mon pa get li tro bomaten, mon get plito lo aswar, ler mon fini fer louvraz, epi mon annan mon zanfan, zot in al travay, mwan mon la, mwan zis mwan, mon tousel. Pour sa mwan, vre in monte. E konpare avek son mwan avan? Avan, i pa ti koumsa. Pour sa mwan, vre mon'n ganny en sok. Selman akoz la mon bil pa mwan, pour vre mon'n ganny en sok. Me selman mon napa swa, mon pou bezwen peye. Pour sa mwan, mon bil elektrisite in mont en pti pe par lao sa bil labitid. Mon bil elektrik ti apepre dan 318, la pour in ariv 380 e kek, i montre sa diferans. Wi, bil elektrisite sa mwan i vreman ser. Pour nou en malere ki ganny pansyon, be ler ou ti 1000 e kek roupi ou'n pey elektrisite, napa lavi. Akoz elektrik, delo, tou i ser. Me eski ou annan okenn keksoz kot ou ki energy saver? Non, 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 non. Mon annan en pti fridge parey tou malere i annan. Se tou. Well, pour sa mwan, mon pa'n vwar li vreman en gran dekalaz pour mwan. 300, 300 e kek, pa plis. Me ki sa enn mwan ki'n sorti la, nou'n ganny li 800. Vi ki nou'n fer enn de pti aktivite ki konsern avek elektrik, enn de travay kot lakaz menm. PUC in fer resorti ki sa logmantasyon i akoz serten fakter an deor son kontrol. Resaman, tarif in ogmante pour elektrisite, zis pour elektrisite, par 6 sou akoz fuel in monte sa dernyen 3 mwan. Alor, sa i en rezon. PUC i toultan met a latansyon konsomater pour konserv elektrisite, osi byen ki delo, e pour servi bann lekipman elektronik ki pa servi bokou lenerzi. Mon pa war li in monte. Apre mon'n sanz mon bann glob, mon'n met LED. Petet kekfwa sanmenm sa ki mon pa pe remark sa logmantasyon. Mon heater i energy saver, lalimyer osi tou parey. Konpare avek son mwan avan, avek sa mwan ki la, kantite an plis ou'n bezwen peye? En ta plis ki lot mwan pase. Wi. Parey mwan pase, mon pa pou dir konbyen mon ti peye, me selman in mont de fwa plis. Msye Morin in fer resorti ki apard bann fakter ki an deor zot kontrol, parey pri karbiran lo marse enternasyonal ki fer ogmante pri, PUC i napa swa dan bokou ka, parey kot i bezwen fer envestir dan bann proze avek bi amelyor bann servis ki i ofer. Tou le lannen, avek en bi pour nou anmenn li evantyelman, at least pour PUC rekouver son kou, kou prodiksyon. Kou pour delivre ozordi i apepre 2 roupi 78, en. Alor, ou kapab mazinen, i annan konsomater, in fact, tou konsomater elektrisite, zot premye 200 kilowater, zot pe pey zis 1 roupi ozordi. Sa lazisteman, i pran en pti ogmantasyon lo elektrisite, lo delo, epi sewage, service sewage. E sa ki ava fer, i ava anmenn PUC en pe plis reveni pour ed PUC kontinyen avek son bann lenvestisman. PUC in met lanfaz ki profi ki i fer i servi pour konplemant bann loan ki i pran pour envestir dan bann diferan proze. Vre profi PUC lannen 2016 i 232 milyon, pa 300 milyon. OK? Mon repete, sa diferans i annan pour fer avek grant amortization. E grant amortization i baze lo kantite lenvestisman ki PUC in fer avek grant, e ofiramezir ki sa lenvestisman pe ganny depresye, sa i ganny vwar, i ganny enterprete anba sistenm account IFRS konman en reveni. Chairman Linyon Afriken pou apwent Prezidan Danny Faure konman dirizan devlopman lekonomi ble dan Lafrik dan prosen some sa linyon. Sa i parmi bann rekomandasyon apre rankont propriyeter bann gro bato dan Lafrik ki'n fini apremidi. Sa rankont ti konmanse yer e ti pe fer kot lotel Savoy. Ozordi i dezyenm e dernyen zour rankont lasosyasyon bann propriyeter bato dan Lafrik. Bann partisipan bomaten ti zwenn an group pour fer bann rekomandasyon e se Minis pour Lendistri Komers ek Proteksyon Konsomater sorti Moris, Msye Ashit Gunga, ki ti prezant sa bann rekomandasyon. Linyon Afriken i annan en sistenm kot sak dirizan bann manm sa linyon i ganny en manda spesifik. Zot apre lyez avek komisyoner sa linyon lo en baz regilyer e apre donn en rapor dan some Linyon Afriken lo kwa ki zot pe fer. Komisyoner Linyon Afriken pour Komers ek Lendistri, Anbasader Albert Muchanga, i dir ki sa pos konman dirizan lekonomi ble dan Lafrik ki Prezidan Faure pou byento pran, i pa enn ki par azar, vi ki Sesel i annan en zone ekonomik eksklisiv en pti pe plis ki 1.3 milyon kilomet kare. The Seychelles has a lot of experience to share with the rest of Africa on the development of the blue economy. So it would be appropriate that he is given that mandate. And what I emphasized to him when I had a brief moment was that the heads of state and government always require that somebody given leadership should be there to personally present the report. So we are looking forward to see him in July. Lo son kote, Sekreter Zeneral Lasosyasyon bann Propriyeter Bato dan Lafrik, Madanm Fumi Foloronzo, i dir ki apre sa rankont, i annan plizyer travay ki sa lasosyasyon i bezwen al fer pour fer sir ki tou manm sa lasosyasyon i partisip dan fer bann rekomandasyon sa rankont vin en realite. First step, relocate to Seychelles. Second step, identify the feasible platforms to be used. We have a leader in His Excellency. Work closely with him to ensure that the message of the blue economy is passed round at every available opportunity round the globe. Minis pour Lendistri, Komers ek Proteksyon Konsomater sorti Moris, Msye Ashit Gungah, i dir ki sa rankont ti en lokazyon pour zot aprann par bann leksperyans bann diferan pei e ki Moris i deza annan en minister pour lekonomi ble. O nivo Lil Moris, nou pe devlop nou sekter petrol. Kan nou koz petrol, nou koz petrolye, nou koz aprovizyonnman, nou koz distribisyon. Nou deza annan en por, e nou por, tou dimoun i konnen ozordi, se Port Louis, ki finn deza congested. E nou pe an prosedir pour nou devlop en nouvo por, ki pa pou lwen avek Port Louis. Nou pe fer bann letid pour le moman, e mon panse ziska lafen de lane ou debi de lane prosenn, nou pou kapab al ver lakonstriksyon de sa nouvo por la. Nou pe fer sa nouvo por la, e ki pou dedye sirtou a bann aktivite petrol. Sa forum in donn nou sa mwayen pour nou kapab konpran ki bann deklarasyon an gro ki bann pei Lafrik pe fer, e ki mannyer nou konman en konpani Sesel, nou war nou mwayen, lavantaz, loportinite ki nou kapab konmans prepar nou pour nou deplway nou, an donn nou bann lavantaz konman en konpani ki antyerman antre dan kestyon biznes. E sa pour rezon ki nou'n siport sa lorganizasyon, nou vin en manm, e nou krwar i pou donn nou plizyer lavantaz dan lefitir, kot nou kapab deplway nou bann tankers o plis ki deza ki nou pe fer dan Lerop e Lamerik. Lasosyasyon bann propriyeter bato dan Lafrik i dir ki demars in konmanse pour rod sa lot pei ki pou organiz prosen rankont sa lasosyasyon. Lasanble Nasyonal in aprouv mosyon ki demande ki gouvernman i repran later Leta ki madanm ansyen Prezidan Sarah René ek son lakonpannyen Emerald Holdings i annan e ki pa ankor devlope, e osi ki lanket i fer pour regarde akoz ki zot in ganny sa kantite morso later. 15 manm LDS ti vot an faver e bann manm Parti Lepep pa ti vot ni pour e ni kont sa mosyon ki ti prezante par manm elekte lo baz proporsyonnel LDS, Flory Larue. Sa mosyon ti le sel size lo azanda Lasanble Nasyonal pour ozordi, ki ti anfet dernyen sesyon Lasanble pour sa trimes. SBC i ekspekte anmenn plis detay lo deliberasyon sa mosyon dan en prosen bilten. E Lasanble li menm pou repran Mardi le 22 Me, me pandan recess bann diferan komite dan Lasanble Nasyonal pou fer zot bann rankont. Minis responsab pour lakaz, Charles Bastienne, in donn son langazman bann lokater Malaysian Flats La Gogue ki son minister pou byento konmans konstriksyon miray ki ti grennen Vandredi pase. Minis Bastienne ti fer sa lanons dan Lasanble ler i ti pe reponn kestyon MNA Glacis, Regina Alcindor, konsernan sa miray. Mon ti pe dormi Vandredi swar, me apepre dan minwi, minwi 5 koumsa, mon tann en gro tapaz. Parski mon ti pe krwar ki'n tonbe pe bannann. Anmezir ki letan mon pe esey leve, mon tann konmsi ou a krwar pe degrenn, degrennen. Me sa mon dir krwar ki'n tonbe, mon alim lalimyer deor, mon ouver laport, mon gete, mon war miray in ale. Madanm Rosemary Tirant i enn parmi sa bann dimoun ki'n ganny afekte letan miray ti grennen kot Malaysian Flats. Sa miray ki ti anviron 1.5 met oter e 3 met longer ti grennen an rezilta gro lapli ki nou pe eksperyanse sa bann dernyen zour. E yer dan sesyon demann kestyon dan Lasanble Nasyonal, manm Lasanble pour distrik Glacis, Regina Esparon, ti demann Minis Charles Bastienne pour enform Lasanble ki aksyon imedyat son minister pe pran pour anpes bann tel lensidan ariv ankor, e osi ki plan a long term sa minister i annan pour evite ki sa sitiasyon aktyel i agrave. Letan i ti pe reponn kestyon, Minis Bastienne ti donn son langazman zabitan Malaysian Flats ki son minister pou byento konmans konstriksyon nouvo miray. Mon le enform sa Lasanble ki mon minister pe deza fer serten travay pour anpes okenn evantyalite alavenir dan sa landrwa. Enzenyer in fini travay lo plan konstriksyon en miray ki pou mezir 61 met longer e ant 3 a 5 met oter pour anpes degradasyon ek lerozyon. Si tou i al dapre plan, nou ekspekte met sa proze lo tender dan prosen semenn ki pe vini, maksimonm 2 semenn. Sa proze i ekspekte kout anviron 1.2 milyon roupi. Eski Minis i kapab dir nou kwa ki'n anpes son minister reakte pli vit lo sa proze, parski ler Prezidan ti vizit sa landrwa le 26 Me 2017, ki fer preski en an swivan sa vizit, e mon quote ki zot ti dir, "Apart from visiting member of the community with housing issue, President Faure and his delegation also visited location requiring urgent work such as building of new retaining walls and barriers." An vi ki ti irzan, mon anvi demann Minis kwa ki'n anpes zot fer sa proze en pe pli vit. I vre ki minister in ganny en pe retar pour kapab enplimant sa proze, e mon kapab dir se ki minister ti pe konsantre tou nou zefor lo pour nou kapab fer tou neseser pour enplimant nou bann proze mazer ki nou annan 24 lakaz dan 24 distrik, parmi lezot. Minis i osi fer sorti ki pou annan bann teknisyen son minister ki pou fer le neseser pour regilyerman sirvey proze konstriksyon sa nouvo miray. Lasanble Nasyonal in vot an faver en prozedlwa pour etabli en lazans lantrepriz. Sete Minis Lendistri, Lenvestisman ek Devlopman Lantreprenarya, Wallace Cosgrow, ki'n anmenn sa prozedlwa dan Lasanble. Lalwa ki etabli e gid Lazans pour Promosyon bann Pti Biznes, SENPA, ti vin an fors an 2004. Sa lalwa ti annan pour bi etabli en lazans pour fasilit e promouvwar lendistri artizanal e bann pti biznes ki dimoun i fer kot zot lakour, bann ki ganny refer konman cottage industry. Ler i ti prezant sa prozedlwa, Minis Wallace Cosgrow ti fer remarke ki pour plis ki 13 an, SENPA in ede devlop bann koudriyez, artizan e pti biznes lanbelisman parmi bokou lezot ankor, par donn zot formasyon e konsey neseser e organiz bann aktivite pour zot vann zot prodwi. An se moman, i annan an total 585 koudriyez, 569 artizan, 110 pti biznes lanbelisman e plis ki 2300 biznes ki'n anrezistre avek SENPA. Nou pe viv dan en lemonn ki konstaman bouze, evolye. Sesel in ganny li en lapopilasyon biznes ki'n agrandi, en lanvironnman biznes ki'n vin inovativ. Sekter prive ozordi moter nou lekonomi e landrwa kot plis lanplwa e larises nou pei i ganny kree. Alors, gouvernman in war li neseser pour revwar lafason ki bann biznes pe ganny trete e ganny asiste. Nou pe revwar bokou bann polisi e lalwa ki relye avek lanvironnman fer biznes Sesel. Sa nouvo prozedlwa ki nou pe propoze ozordi i rezilta bokou travay ki'n ganny fer par minister konsernen, an kolaborasyon avek SENPA, bann diferan partner, osi lorganizasyon etranze ki'n tou ansanm donn en koudmen pour ki nou'n arive ganny sa prozedlwa ki devan Lasanble ozordi. Minis Cosgrow i dir ki zot in konsilte bann lalwa similer dan bokou lezot pei pour zot kapab ganny en model ki apropriye pour Sesel. I dir ki sa prozedlwa i annan de eleman fondamantal ki pou dan lavantaz sekter prive. Premyerman, i pou etabli Lazans pour Lantrepriz Sesel, oubyen an Angle Enterprise Seychelles Agency. Sa lazans ki pou ranplas SENPA, ki ava permet li elarzi son bann servis pour enkorpor plis biznes. Letan nou pe get son bann fonksyon agency, nou vwar pour dir i pou annan en pe plis pouvwar, ouswa i pou pli kapab. I pou annan plis kapasite an term legal capacity pour li ede e pour li ed nou bann dimoun ki dan, nou bann craftsmen, nou bann dimoun ki involved dan cottage industry. SENPA ki sa nouvo lazans pou ranplase, i ti toultan, konmsi ou ti tann SENPA zis fer lafwar, i fer enn de pti training pour bann pti artizan. Donk mon krwar dan sa krwaze semen kot Sesel in arive aprezan, i demande en keksoz ki annan en pe plis lanbisyon e kouver en pe plis biznes, konmsi son parasol i en pe pli larz. Tou lazans, son lefikasite, son performans pa pou neseserman ganny deside par sa ki annan dan son bill, me pou ganny deside par dinamism e komitman e travay dir son bann direkter e bann anplwaye. Donk, mon krwar ki pour nou, nou ti a kontan war ki sa bill i anmenn en nouvo lenerzi dan promosyon bann pti biznes. Nou bezwen toultan reste vizilan par lefe ki bann pti lantrepriz i osi en sours lanplwa pour bokou dimoun. E sa i enportan ki nou osi, letan nou pe regard bann lezot size dan Lasanble, tel konman bidze, nou konsider rol ki sa lazans pou zwe e ki kalite bidze sa lazans i bezwen annan pour li promot sa marketing pour sa bann kalite aktivite. E sa i vreman enportan. E si nou pa fer sa byen, nou riske fer en bon lazans, met bann bon dimoun ladan, me apre nou napa en kad efektif pour li travay anba la. E nou'n vwar sa souvandfwa. So i enportan ki nou met sa an ord. Anba sa prozedlwa pou osi annan en nouvo konpozisyon lo nivo board, kot pou annan bann reprezantan spesifik ki pou kapab ede kontribye zot ekspertiz e leksperyans dan zot diferan domenn respektif e osi ede sirmont bann defi pertinan ki bann mikro, pti e mwayen lantrepriz pe fer fas avek. Sa prozedlwa pou osi etabli en definisyon nasyonal pour mikro, pti e mwayen lantrepriz. Ler ou konmans dan en biznes, i annan plizyer letap. Ou pa zis reste ptipti, me ou bezwen ganny bann sipor, bann lasistans neseser ki permet ou sorti ptipti, agrandi, vin mwayen e vin pli gran, ki alafen di zour ou vin pli soutenab, ki ou a kapab petet compete avek bann enportasyon ki pli ale pe anvair nou pei. E at the same time, ed zot eksporte. E ozordi bokou dimoun i dir Sesel i en pti pei, en pti market, be sa i pa leka. Nou dan en lemonn global kot nenport ki pei i a nou laporte. Sa i rol ESA oubyen Enterprise Seychelles Agency pour, si ou le, anmenn sa bann biznes, donn zot sa bann sipor neseser pour permet zot kapab vin pli konpetitiv lo pa zis marse lokal, me osi lo marse rezyonal e enternasyonal. E apre ki zot in fini debat e fer serten lamannman lo la, 28 manm ti vot an faver sa prozedlwa. Impact Seychelles, sa i en progranm ki Legliz Advantis in lanse pour esey ed bann zenn reziste move lenfliyans tel ki drog ek lalkol. Travay kominoter i en legzanp bann aktivite ki pe deroul dan progranm Impact Seychelles. Sa bann progranm kominoter ti konmanse lannen pase Praslin e la i pe kontinyen Mahé. Parler, i annan sa mantalite, oh, mon bezwen ganny ede, mwan, mwan. Me nou bezwen ed bann zenn pour ke zot donnen, donnen zot servis, donn zot konesans. Ena bann proze ke nou'n planifye partou isi lo lil, lil Mahé. E sa pou ed zot pou ena sa mantalite, pa vin pasif oubyen viktim, me plito enfliyanse. Se avek sa sanson ki progranm Impact Seychelles ti ofisyelman lanse. Bann zenn ti sant sanson e resit poenm lo lenportans fer en diferans. Prezidan Misyon Advantis Sesel, Paster Ellsworth Baxen, in demann bann zenn pou pran bann loportinite pozitif ki lavi i anmennen. Young people are at the phase and the stage in life where they need to find life's purpose, where they need to discover why they are here, where they need to discover where they are going. These are important questions that every young person needs to ask themselves. Vi ki i annan bokou lenfliyans negatif atraver pei, Paster Ratsara in dir ki atraver sa progranm, zot ekspekte war sa bann zenn annan en lenfliyans pozitif lo kominote. Tou bann zenn, tou bann partisipan, olye ke zot vin en viktim, zot vin en fakter de sanzman dan lakominote pour sanze pozitivman. Toudabor, zot vin rezilyan, epi anmenmtan, zot vin sa lenfliyans pozitif dan lasosyete. Menm si sa progranm pou al pour 4 zour, Paster Ratsara in dir ki bann aktivite pou kontinyen pandan lannen antye. Prezidan Danny Faure in anvoy mesaz kondoleans pour Premye Minis Kanadyen, Justin Trudeau, swivan sa latak Toronto, kot 10 dimoun ti ganny touye e 14 blese. Prezidan in anvoy sa mesaz lo lapar gouvernman e pep Seselwa. Dan son mesaz, in eksprim kondoleans pour fanmir bann viktim, bann ki pe rekipere e pour lepep Kanadyen an zeneral. Dan sa latak, en zonm 25 an ti al tap dimoun ki ti pe pase lo trotwar par ekspre avek son transpor. Vwala, bilten in terminen. Mersi pour latansyon.